Ok, ua ntej tshaj plaws no kuv xav kom koj uas qhia me ntsis txog ntawm koj tus kheej tias koj yog leej twg thiab koj ho uas cuam tshuam li cas nyob rau hauv lub koom haum no uas koj tuaj pab hnub no yom. Ua tsaug ntau na, tsaug ntau koj uas los sib kuv nrog kuv tham me ntsis thiab. Ua tsaug ntau, kuv yog uas ib tug advisor nyob rau hauv Hmoob, koom haum Hmoob Association of Washington. Kuv ces yog tus laus tshaj nyob hauv, ces kuv los pab cov hluas khiav lub koom haum ces kuv kuj xyoo no kuj muaj opportunity los ua tus chair. Peb los ua lub picnic xyoo no xyoo thib ob, second annual Hmong Freedom Celebration Picnic. Ces peb lub zos no ces peb zos loj tab sis peb Hmoob kuj tsawg tsawg, ces peb ua tsis tau loj loj ces peb ua tias picnic xwb, tab sis peb kuj npaj zaub mov tuaj rau sawv daws noj li nej pom no. Ces peb kuj muaj, xyoo no peb kuj muaj volleyball tournament, muaj soccer tournament, ces peb muaj me ntsis program rau cov veteran thiab peb ua tsaug rau lawv. Ho purpose peb lub picnic no no mas peb tuaj nyob teb chaws no tau zoo noj zoo haus, tau kawm txawj kawm ntse, tau laj kam ua, tau nyiaj tau txiaj noj qab haus huv, tab sis mas peb cov me tub me nyuam tej tug kuj tsis nco qab txog tias peb ua li cas peb tuaj tau teb chaws no. Yog li ntawd lub picnic no mas ua remind thiab qhia cov me nyuam kom sawv daws paub tias vim peb muaj peb txiv nais phoo Vaj Pov thiab nws cov tub rog tau mus koom tes nrog Amelikas ua tsov ua rog, luag nom luag tswv thiaj li muab passport rau nais phoo thiab nws cov neeg, peb thiaj muaj txoj hmoo tuaj txog teb chaws no tuaj noj qab haus huv. Ces hnub no peb tsis tau ua ib lub event li no txhua txhua xyoo, peb xav ua ib zaug, ib hnub kom muaj ib zaug, yog zoo peb tej niam tej txiv tub dag zog thiab txiaj ntsim thiab roj ntsha, es kom nco ntsoov lawv tus txiaj ntsim tias yog tsis muaj lawv ces peb Hmoob tseem nyob pem roob, peb twb tsis muaj tsiaj mus kawm txawj kawm ntse li luag lwm haiv neeg. Yog li ntawd peb tuaj nyob teb chaws no, peb cov laus no mas peb txom nyem peb paub tab sis peb cov me nyuam tsis paub. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ua tej qhov event li no remind tas zog rau cov me nyuam kom cov me nyuam paub tias peb Hmoob tuaj qhov twg tuaj, thiab peb yog leej twg, thiab peb qhov reason peb tuaj teb chaws no yog li cas. Ces ua qhov no yog xyoo thib ob xwb, hnub no kuj muaj ob peb qhov event ces cov kwv tij neej tsa no kuj tuaj tsis tas tab sis mas yeej zoo heev lawm, cov tshav ntuj nrig, cov me tub me nyuam tuaj ua si thiab tuaj lib kis las thiab muaj noj muaj haus, peb muaj dib liab, muaj dej haus, muaj cake, muaj zaub mov qab qab noj, tuaj muaj hluav qaub noj, sawv daws teb ib puas tsav yam no dawb xwb, peb tsis kev leej twg nyiaj li na, peb ua dawb dawb, sawv daws tuaj noj free xwb na. Ib puas tsav yam donate los ntawm peb tsev neeg Hmoob, cov kwv tij neej tsa ib leeg muab nroos puas tuaj ces peb cia li yuav khoom noj xwb ces peb ua tau zoo, noj tsis tag haus tsis qis li. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau sawv daws thiab nej cov tsis tau tuaj los lwm xyoo nej tuaj no, txhua txhua xyoo peb muaj ib xyoo ib zaug tiv tauj peb na. Ces ua hnub no ne koj tuaj pom cov kwv tij neej tsa tuaj no, tsis hais tus hlob tus yau los yog cov tuaj deb tuaj ze tuaj, koj ntawm koj tus kheej ne koj xav li cas? Zoo siab heev na, kuv zoo siab tias ua cov laus ces ib txhia lawv twb tsis xav tom rooj lawm, ces kuj laus zuj zus lawv tsis xav tom rooj, tab sis mas tas li hnub no kuv pom ces peb cov veteran caw txog lawv tuaj, ces cov coob tshaj plaws ces yog peb cov tub hluas ntxhais hluas na. Cov tub hluas ntxhais hluas lawv yuav qhov hlob, tiav nkauj tiav nraug lawv tuaj coob heev na. Ces peb lub zos no yog zos me me, peb zos loj tab sis peb Hmoob tsawg tsawg ces tuaj li no ces yog coob kawg li lawm na. Ces kuv zoo siab heev, continue tom ntej no kuv xav kom tseem zoo tshaj no ntxiv xwb. Ces ua koj puas muaj ib lo lus hais li cas nqua hu tag nrho peb tsoom Hmoob nyob rau hauv Puget Sound no los yog nyob rau sab Northwest no kom ua lwm xyoo sawv daws tuaj koom kom coob tshaj no thiab tuaj participate txog cov nim no ua activity uas nej ua no los yog tias leej twg ho muaj lus xav qhuab qhia li cas li no los kom lawv tuaj qhia txog nej es kom ua li cas ntxiv thiab koj puas muaj ib lo lus faj rau tag nrho peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws? Muaj na, muaj, ua tsaug ntau. Xyoo no yog qhov yog xyoo ob xwb ces peb kuj ua li hais tus paub foos peb kuj hu, tus muaj Facebook peb kuj hais mus, tab sis mas kuj muaj coob coob tus uas tsis tau foos peb kuj hu tsis txog, txhob tu siab na. Lub no tsis yog kuv lub, tsis yog koj lub, peb tag nrho ua Hmoob no nyob hauv lub Puget Sound no lossis nyob tag nrho lub lav Washington no peb thiab tsis tas peb tseem txais tos cov neej cov tsav nyob txawv lav li Pacific Northwest li uas Spokane, Oregon mus rau Montana. Peb cov Hmoob uas nyob tsis deb tsis ze no sawv daws tuaj koom na ces yog li ntawd xav ua hu rau sawv daws tias nej pom qhov video no lwm xyoo nej tsis tuaj na, peb yeej ua rau lub uas July yuav kawg xwb. Yog li ntawd nej tuaj koom peb thiab tom ntej no kuv xav tias yuav lom zem tshaj no. Kis las lawv muaj ntau na, peb yeej muaj volleyball, soccer xyoo no tab sis mas lwm xyoo peb yeej muaj flag football thiab. Ces yog li ntawd nej npaj siab lwm xyoo nej tuaj peb ua kom zoo tshaj no, kom neeg coob tshaj no, tej zaum peb tseem ua kom qab tshaj no thiab na. Sawv daws no peb nyob ib hnub na. Ok, ua tsaug na. Ua koj tsaug ntau na.